Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm paub txog txoj kev ua yub xyoob, los yog hais tias yuav ua li cas kom cov xyoob nws thiaj li ntshau cag zoo, thiab tsis tas li yus tsis tas yuav mus khawb lub hauv paus xyoob coj mus cog. Feem ntau lawm ntawm peb cov Hmoob peb tseem kev kawm kev paub qis qis peb tseem tsis tau paub txog. Tiam sis nyob rau luag lwm txawv teb chaws sab nraud, tsis cas pes hais tias yus yuav khawb lub hauv paus coj mus cog, tsuas yog txiav cov xyoob uas muaj li ib yag ob yag luaj li ntiv tes no coj los ua yub xwb, tuaj yeem ua rau nws tuaj cag tau thiab coj mus cog tau raws li qhov nej pom ntawm no na. Cov xyoob no yog ib co xyoob noj ntsuag, nws tuaj yeem tuaj ntsuag thawm niaj thawm xyoo tau. Yog hais tias yus ywg dej txaus thiab yus tu kom txaus, nws tuaj ntsuag thawm niaj thawm xyoo na cov xyoob no na. Yog li ntawd tam sim no nyob rau lub teb chaws Thaib los yog teb chaws Nplog tab tom cog cov xyoob no. Tej tug cog cov xyoob no txog ntawm plaub tsib hais taj los yog xya yim hais taj los yeej muaj na cov xyoob no, vim rau qhov nws ua ib qho khwv nyiaj tau los yooj yim thiab nws kuj tuaj cov ntsuag no thawm niaj thawm xyoo li ces cov neeg nyiam cog rau qhov no thiab. Tsis tas li ntawd los yog ib co xyoob noj ntsuag qab heev li. Ces niaj hnub nim no lawv cog ntau kawg nkaus li lawm na hauv teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib. Kuv yuav qhia nej hais tias cov xyoob no nej yuav txiav li cas coj los ua kom ntshau cag. Xws li nej txiav li ob yag pob li qhov nej pom ntawm no yog thawj lub pob ntawm no nej txiav los nej coj los mus tsau tshuaj los yog tias tsau tshuaj mas coj mus txhos rau cov hnab. Siv sij hawm li ntawm plaub hnub mus rau tsib hnub ntawd xwb nws tuaj yeem yuav ntshau cag los tias ua cov cag ntshau los mus ntsia av. Tom qab yog nej coj mus tsau tshuaj tag lawm nej coj los txhos rau hauv cov hnab av uas nej npaj tseg cia raws li qhov nej pom ntawm no. Yog ib qho ua tau yooj yim kawg nkaus thiab tuaj yeem coj mus cog tau ciaj zoo kawg nkaus li na cov xyoob uas nej ua yub zoo li qhov nej pom no. Tom qab li ntawm plaub hnub rau tsib hnub ntawd nws yuav ntshau cov cag tuaj li qhov nej pom no. No lawm tod kuv yuav qhia hais tias cov tshuaj nej coj los tsau cov xyoob no kom nws ntshau cag ho yog siv dab tsi. Xws li yam ib ntawm no yog kab pib yom, cov kab pib uas yus noj fawm los yog mus noj qhob piaj tom tej lawv muab coj los yus ntsw kua txob noj ntawd na, cov kab pib ntawd xwb. Yam ob yog em luaib xwb na. Thaum yus muab coj los sib tov tag, xws li muab cov kab pib ntawd ib diav, ho muab cov em luaib no ib diav, cov diav uas yus noj noj mov xwb. Thaum yus muab sib tov ces muab dej me tso rau ces muab sib tov kom tag, muab do kom nws sib tov ces muab lub hauv paus, lub pob xyoob yus yuav ua kom nws ntshau cag ntawd coj los mus tsau, tsau li ntawm 30 nas this los yog ntawm 1 xuab moos ntawd ces mam li coj los txhos rau hauv hnab. Thaum nej tsau tag lawm nej coj mus txhos rau hauv hnab raws li qhov nej pom no na, ces yuav siv sij hawm li ntawm li ib as thiv ntawd xwb nws tuaj yeem ntshau cag lawm. Tiam sis tom qab ntawd li ntawm ob as thiv rau peb as thiv ntawd tuaj yeem coj mus cog tau, nws yuav tuaj nplooj thiab nws yuav ntshau cag ntau heev lawm, thaum ntawd ces tuaj yeem coj mus cog tau lawm na.